Un'operaju de chimbant'annos de Cuartùciu, Raffaele Massa, est mortu custu manzanu in su portu canale de Casteddu isgarrigande una nave mertzes. S'incidente diat dèpere èssere capitadu a ora de sas noe e mesa in una nave chin pandera finlandesa nolegiada dae su grupu Grendi. A Raffaele Massa l'at ischertzadu su rimòrchiu de unu machinàriu impreadu pro movimentare sos container, ma galu sunt aberguende sa dinàmica de s'incidente. A su locu sunt suprios deretu sos agentes de s'iscuadra volante, sa politzia iscientìfica e sa capitaneria de portu de Casteddu. Presentes fintzas sos tècnicos de sa ASL ispecializados in infortùnios in su traballu, chi fin isetende s'autorizatzione de su magistradu de turnu pro ispetzionare su tretu ube est capitadu s'incidente. Bi fin fintzas sos rapresentantes sindacales de sos territòrios. Unos cantos addòbios chin sos candidados a sas eletziones regionales de su bintichimbe de frevàrgiu pro presentare sas richiestas e sos bisonzos de su cumpartu agrìculu e zootècnicu, cussiderande sos problemas chi sunt diversos dae unu territòriu a s'àteru. Los at ammaniados Confagricoltura Sardigna chi at organizadu sa sicunda tapa in Nùgoro in sa Càmera de Cummèrciu, In unu territòriu chi mustrat aspetos diferentes, dae sos padentes a sa mancàntzia de infrastruturas a s'ispopulamentu de sas zonas internas. At a èssere un'addòbiu pro dare a sos imprendidores agrìcolos de su territòriu sa possibilidade de si cunfrontare chin sas coalitziones polìticas supra sos bisonzos issoro reales. Confcooperativas Provinciale Casteddu in s'ìnteri de un'assemblea eletiva at ispricadu sos obietivos pro sos annos dae su duamiza e bintibator a su duamiza e bintoto e faeddadu de sas cooperativas chi traballan in provìncia. Su setore sociale s'est cunfirmadu su chi at crèschidu de prus chin unu faturadu de prus de sessantachimbe miza euro, chentetres cooperativas e otichentochimbanta sòtzios. A si distìnghere sa Banca de Crèditu Cooperativu de Casteddu chin unu faturadu de prus de duchentos e bintunu milliones de euro, una cooperativa e tremiza e chimbantachimbe sòtzios. Su diretivu nou, ghiadu dae su presidente provinciale e regionale Fabio Onnis, at intre sos obietivos cussu de afortiare sos servìtzios pro sas impresas sòtzias, sa crèschida de sos istrumentos de sistema, s'informatzione supra temas che a sa sustenibilidade ambientale, energètica e sociale, su potentziamentu de sa collaboratzione intre sas impresas assotziadas pro mèdiu de filieras diferentes chi s'azudan a pare. Gràssias a s'impinnu de su Grupu de Atzione Locale de su Sarrabus Gerrei Trexenta e Campidanu de Casteddu sunt naschias deche impresas novas. Est crèschia mescamente s'imprendidoria femminile pro more de servìtzios innovativos pro su turismu sostenìbile de sa ricetividade extra-alberghiera e rurale. S'impinnu de su GAL Sarrabus Gerrei Trexenta previdit de afortiare sa filiera ligada a su tema de su mànicu in su territòriu, s'ospitalidade e sa valorizatzione de sos produtos tìpicos gràssias a s'azudu econòmicu de duos bandos. Sos resurtados de su progetu Nuova imprenditorialità nelle aree rurali, le start-up nel territorio del GAL SGT los ant presentados in s'ìnteri de un'addòbiu patrocinadu dae su Comune de Gèsicu. Pro sa prima borta in s'istòria una nave at a cullegare Golfu Aranci chin Gènova. L'at a fàghere su cullegamentu sa Moby Line chi, chin duas naves, at a garantire bator tratas pro passegeros e mertzes. Sa programmatzione previdit duas cursas sa domìnica manzanu e sa domìnica sero in prus de duas su lunis manzanu e su lunis sero in sos meses de trìbulas e agustu. S'acordu l'ant firmadu su Comune e sa compagnia Moby Line, presentes sos rapresentantes de Sardinia Ferries, de sas capitanerias de Terranova e Golfu Aranci, de sos ormegiadores, sos pilotas, s'autoridade portuale e sa politzia locale de Golfu Aranci. In capidanne ant fatu sas provas tècnicas de atracu. Est unu resurtadu de importu mannu pro Golfu Aranci, at nadu s'amministratzione comunale, Arribadu gràssias a totu sos chi ant traballadu pro pòdere aviare custas tratas novas chi ant a contribuire fintzas a sa crèschida econòmica de sa bidda.